Sekarang, pekerjaan apapun yang sedang kita upayakan, gak perlu memikirkan penilaian orang sama kita. Yang penting pekerjaan kita halal, kita niatkan dengan niat yang baik, ikhtiarkan dengan yang terbaik dan doa terbaik. Insya Allah apapun yang kita kerjakan hari ini akan ada berkah yang menanti kita di depan nanti. Amin amin ya robbal alamin.